That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate. What if the gate's open? Then we get to be part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. Protect the well! We must not let it be destroyed! Keep on! There is much gold to be found in the underworld. Tailpoint? Down. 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 Where is that? Tailpoint skipan. Tailpoint? Something. Something. Kill some other. Skipan. Something. Where is that? Tilbúin samþykkt. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Samþykkt. Að rás. Já, að rás. Tilbúin. Fjósamadur. Tilbúin, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Að rás. Að rás. Að rás. Skipa. Að rás. Get it. Skipan, fjósamaður. Já, samþykkt, samþykkt, samþykkt. Ég vil, ég vil, að rás. Ég vil, samþykkt, samþykkt. Ég vil, að rás. Ég vil, að rás. Þetta er búlum með Ísvoli. Hver er þar? Fjósamaður, veiðimaður? Skipan? Tilbúin, já. Nei. Mali, búlum, halló. Já, ég vil, samvikt, samvikt. Að rás. Ég vil. Ég vil. Að rás. Að rás. Að rás. Að rás. Samvik. Samvik. Ég vil. Ég vil. Skip samvik. Að rás. Ég vil. Ég vil. Að rás. Að rás. Ég vil. Ég vil. Að rás. Get it. U-E-A. Skipan. At raus. Samvikt. At raus. Jer vil. At raus. At raus. Jau. At raus. Skipan. At raus. At raus. Jer vil. Jer vil. Jer vil. Out raus. Something. Something. Já, ég vil. Veiðimaður. Skipan. Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Já, já. Satt.
Skipa. Jær vil. Samvikt. Jær vil. Samvikt. Samvikt. Jær vil. Jær vil. Atraus. Jær vil. Samvikt. Atraus. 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 Skipan. Retreat to the well! We'll make our stand there! Arcanthos, we must go. There is nothing we can do for him.